Thank you. Kitai berengkah enggau pantun kitai keterubah. Tuhan enggau kita. Lalu sama enggau nuan mega. Allah Taala ti pemadu bekuasa, semua ti mensia dipeda Nuan, semua ti kedeka mensia ditemu Nuan. Nadai kami tau belalaika Nuan, asuh tuchi peragam ati kami lalu Roh Kudus Nuan, ngambi kami tau rindu ke Nuan enggau pengabis ati kami lalu ngemesaika nama Nuan ti kudus ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Laban Allah Taala rinduka kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Jesus Kristus ngidupka kitai ari dosa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega, lalu mai kitai suah pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati, lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Allah Taala lalu diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Semua. Tuan Allah ti pemadu bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan enggau diri sama diri, dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja, ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya. Kami amat ngesal ati semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti mati kami, Ampun semua dosa kami ti udah, lalu saup kami betuai ke Nuan enggau ulah badas awak ke ngemesai ke nama Nuan. Amen. Tuan Allah ti pemadu bekuasa, kami minta Nuan meri ke nembiak Nuan ti arap bendar ke pengampun enggau selamat, awak ke sida tau dituchi ari semua penyalah sida, lalu betuai ke Nuan enggau ati ti lantang. Ulih Jesus Kristus, Tuhan kami. Amen. Tuhan kasihka kami. Kristus kasihka kami. Tuhan kasihka kami. Kita nyebut Gloria, mulia ke Allah Taala, ba endur ti pemadu tinggi, selamatka nembiak Iya dalam dunya. Tuan Allah, Raja Serega, Allah Taala ti Pemadu Kuasa, ti Apai semua. Kami nyembah Nuan, kami meri terima kasih se Nuan. Kami muji Nuan ketegal mulia Nuan. Tuhan Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Apai, Tuan Allah, Anak Domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, kasihka kami. Nuan ti duduk muak kanan Allah Apai, sambut sembiang kami. Laban semina Nuan siku aja ti kudus, Nuan aja ti Tuhan, Nuan aja ti pemadu tinggi, Tuhan Jesus sama enggau Roh Kudus, dalam mulia Allah Taala. Amen. Sampi ke diletak ke kitai minggu tu iya nya minggu ti ketujuh udah Triniti. Sampi kitai. Tuan Allah ti bempu semua kuasa enggau pengering, ti ngaga sereta meri ke kami semua utai ti manah. Asuh ati kami rindu ke nama Nuan, tambah dalam ati kami pengarap ti bendar. Idup ke kami enggau semua pemanah, lalu ulih pengasih Nuan saup kami meruan dalam utai nya, ulih Jesus Kristus, Anak Nuan, Tuhan kami, ti idup lalu megai perintah enggau Nuan enggau Roh Kudus, ti endang Petara siku, ari diatu lalu datai ke belama lama iya. Amen. Kitai ninga ka bacha ti keterubah. Bacha ari bup dua Samuel bagi tujuh berengkah ari ayat satu ngagai ayat 14 a. Raja David bekuasa penuh ba menua ti dipegai iya, lalu tuhan nyaga iya ari semua munsuh. Udah nya raja bejaku enggau Nabi Natan, Kati ko aku diau dalam rumah ti tegap, ti digaga ari kayu iris, Tang peti lampang batu Adat Allah Taala diengkah dalam langkau kain. Ko Natan nyaut iya, Kereja barang utai ti deka digaga nuan, laban tuhan nulung nuan. Tang malam nya tuhan bejaku enggau Natan. Ko iya, Tusui ngagai nembiak Aku David jaku ti munyi tu, Nuan ukai orang ti diasuh Aku ngaga rumah sembiang endur Aku diau. Kenyau ari Aku udah mai nembiak Aku Israel pansut ari menua Ejip nyentuk ke sehari tu, Aku enda kala diau dalam Rumah Sembiang. Aku mindah ari endur siti ngagai endur siti bepalan ba langkau sembiang. Sekumbang aku ti bejalai enggau orang Israel, aku enda kala minta gaga ke tuai ti diasuh aku ngiring sida. Rumah sembiang ngena kayu iris. Nya alai tusui ngagai nembiak aku David, aku tuhan ti Pemadu Bekuasa, udah ngambi iya ari pengawa ti ngibun bedus lalu ngasuh iya merintah nembiak aku orang Israel. Aku udah nulung iya di sebarang endur iya mindah, lalu Aku mega dah ngalahka semua munsuh iya. Aku deka ngasuh iya beberita baka raja ti madu kering dalam dunya. Aku deka milih menua ti ke nembiak Aku, lalu ngasuh sida diau dia, enda kala kena kachau orang bukai. Kenyau ari sida udah datai di menua tu, sida udah diserang orang ti kasar, tang pengawa ti baka nya badu agi nyadi. Aku besemaya deka ngibun nuan ari munsuh lalu deka ngasuh nuan mayuh turun-menurun. Lebuh nuan mati lalu dikuburka begulai enggau aki ini nuan, aku deka ngasuh siku ari peturun nuan nyadi raja. Lalu aku deka ngasuh perintah iya kering. Iya deka gaga ngaga rumah sembiang ari aku. Lalu aku deka netapka peturun iya meruan megai perintah. Aku deka nyadika apai iya, lalu iya deka nyadika anak aku. Tu jaku Tuhan. Terima kasih ke Allah Taala. Diatu kitai ninga bacha ti kedua. Bacha kitai ti kedua tu diambi ari bup Episus bagi dua berengkah dibacha ari ayat 11 ngagai ujung. Kita orang bansa bukai kenyau ada ti dikumbai orang bansa Judah bansa ti enda betutus. Lalu sida ngumbai diri orang betutus, nya pengawa ti dikereja mensia ba tubuh sida empu. Beratika gaya pendiau kita dulu menya. Lebuh nya kita beserara enggau Kristus, kita nyadi orang bukai lalu enda disengkaum enggau kaban Israel. Kita nadai ungkup dalam sempekat ti bepun ari semaya Allah Taala ngagai anembiak Iya. Kita idup dalam dunya ti nadai pengadang, ti nadai Allah Taala. Tang diatu ulih besaum enggau Jesus Kristus, kita ti dulu diau jauh, udah dibai semak ulih darah Kristus. Laban Kristus empu endang pemaik kitai. Bepun ari pengawa iya ti mai orang Judah enggau orang bansa bukai bebaik. Ngena tubuh iya empu, iya udah ngerubuhka kuta ti nyerara sida lalu ngasuh sida bemunsuh enggau pangan diri. Iya muai adat orang Judah ngena pesan sereta enggau adat iya. Awakka mai dua bengkah bansa nyadi siti bansa ti baru dalam iya empu. Ari nya ngaga pemaik. Ngena pemati ti di atas regang Kritus madamka dengki ati. Ulih regang iya ngempung sida nyadi setubuh lalu mai sida bebaik enggau Allah Taala. Nya alai, Kristus datai baru lalu nusui berita pasal pemaik ngagai semua orang, ngagai kita bansa orang bukai ti jauh ari Allah Taala, lalu baka nya mega ngagai sida orang Judah ti semak Iya. Iya nya ulih Kristus, semua kitai, orang Judah enggau bansa bukai ulih datai betemu enggau Apai dalam siku Roh Kudus. Nya alai, kita enda agi dikumbai orang bansa bukai, enda agi baka temuai. Kita diatu sama sebaka enggau sida anembiak Allah Taala lalu saum dalam bilik Allah Taala. Kita mega bediri ba penuduk ti diimun sida rasul enggau nabi, nyadi tiang batu pemun nya Kristus empu. Iya mih ti nanka rumah nya lalu ngasuh iya mansang nyadi rumah ti kudus, diserah ngagai Tuhan, ulih besaum enggau Iya, kitai mega sama digaga begulai enggau orang bukai nyadi siti rumah endur Allah Taala diau dalam Roh Kudus Iya. Tu jaku Tuhan. Terima kasih ke Allah Taala. Sebedau Injil dibacha kitai nyanyi siti pantun. Diatu kitai ninga ke bacha ari Injil. Bacha diambi ari Injil ti ditulis Saint Mark bagi enam berengkah dibacha ari ayat 30 ngagai 34 udah nya ayat 53 ngagai ujung. Sida rasul pulai lalu betemu enggau Jesus. Sida nusui ngagai iya semua pengawa ti udah dikereja enggau utai ti udah diajar sida. Orang ti datai enggau orang ti pulai mayuh bendar. Nya alai Jesus enggau sida murid iya nadai awak alai makai. Nya alai ku iya bejaku enggau sida, Aram kitai bejalai kediri ngagai endur ti sunyi ngambika kitai ulih diau kediri, lalu kita ulih belelak enda lama. Nya alai sida lalu merau kediri mansang ngagai endur ti sunyi. Tang mayuh orang meda sida angkat lalu ngelala bagi sida. Nya alai semua sida angkat ari nengeri diri beguai-guai nitihka sida nengah darat lalu sida datai ba endur nya dulu agi ari Jesus enggau murid iya. Lebuh Jesus nurun ari perau, iya meda orang mayuh bendar. Lalu iya balat bendar sinu ati ke sida, laban sida baka raban bedus ti nadai orang ngibun. Nya alai iya ngajar sida mayuh bengkah utai. Ayat 53 ngagai ujung. Udah sida ngelayang ke seberai lalu datai di menua Genesaret, sida lalu nanchangka perau sida. Sereta sida nurun ari perau, orang mayuh ngelala Jesus. Nya alai sida nesan orang mayuh ngelingi menua nya lalu datai mai orang ti sakit ti gali ba tikai ngagai iya. Di sebarang endur sida bisi ninga berita iya. Ba genap bengkah endur ti digagai Jesus, di tumpuk, di kandang nengeri tauka di umai, orang mayuh datai mai sida ti sakit ngagai iya. Sida minta kasih ngagai iya semina ngasuh sida negu puting baju iya aja lalu semua sida ti negu puting baju iya bela gerai magang. Tu Injil Kristus. Puji Kristus Tuhan kitai. Ditu kitai ningaka jaku ajar ti ka dikenataika Canon Chimbi Bunsi. Nyadi sehari tu inya minggu ketujuh dalam musim Trinity. Lalu jaku ajar aku ke pagi tu deka diambi aku ari tiga iti bacha ke indah dibacha kitai tadi ke ungkup kitai dalam minggu tu. Nyadi kitai agi bedau ba PKP tauka atur mindah betagang fasa dua tauka phase two. Lalu taja baka nya gerija kitai agi ditutup lalu kitai enda ulih besembiang baka selama. Kitai besampi ke covid 19 tu tau abis di menua kitai ditu. Nyadi dalam bacha keterubah tadi iya nya bacha dalam Penyenguk Lama 2 Samuel bagi 7 ayat 1 ngagai 14. Dia kitai bisi ninga Raja David bejaku nelai Nabi Natan. Nyadi ku iya, Kati ku aku diau di istana lalu pati peti lampang batu adat diengkah dalam langkau kain. Kati ke aku tau diau di istana lalu peti lampang batu adat diengkah dalam langkau kain? Ayat 2. Nyadi nya tadi jaku Raja David ngagai Nabi Nathan. Lalu Allah Taala bejaku enggau Nathan ngagai Raja David ku iya, Nuan ukai orang ke diasuh aku ngaga rumah sembiang endur aku diau. Nuan ukai orang ke diasuh aku ngaga rumah sembiang endur aku diau. Ayat 2. Nyadi dia kitai ninga kati ku asai Raja David ninga jaku Allah Taala ke munyi nya. Tang taja baka nya Allah Taala bisi meri iya jaku nyadi ku iya, Tang taja pia aku deka ngibun nuan ari munsuh. Peturun menurun nuan deka mensang mayuh lalu ngasuh siku ari peturun nuan nyadi raja. Ayat 11 ngagai 13. Lalu kitai nemu dalam tampung jerita tu, siku ari anak Raja David, Raja Solomon, ke dichiri nyadi raja, lalu iya mega diasuh ngaga Rumah Sembiang. Satu Raja bagi enam ayat satu ngagai enam. Nyadi, enti kitai berunding ke enggau dalam, nama kebuah Raja David enda diasuh Allah Taala ngaga Rumah Sembiang? Iya dipelaba ke laban iya bisi penau, bisi pengering, lalu iya kiruh bendar beperang ngagai orang di menua nya. lebuh maya iya ke nyadi raja. Satu Raja bagi 5 ayat 3. Nyadi epistula kitai ke pagi tu surat Saint Paul ngurang di Epesus bagi 2 ayat 11 ngagai ujung. Dia kitai ninga Saint Paul nusui penanggul orang di Epesus, orang Kristian di menua Epesus. Laban sekeda sida iya bisi bejaku enti nuan nyadi orang Kristian, nuan patut nitihka sekeda adat turun-menurun bansa orang Judah baka adat betutus sebedau nuan nyadi Kristian. Lalu dalam bacha nya tadi kitai bisi ninga Saint Paul madahka kitai enda ibuh enda ibuh nitihka adat orang Judah dulu kelia lebuh nuan nyadi orang Kristian. Laban ku iya, lebuh nuan nyadi Kristian, kita sama sebaka baka nembiak Allah Taala ti bukai, sama dalam bilik Allah Taala. Ayat 19. Reti nya menyadi dalam Kristus pengarap Kristian diungkupka ngagai semua bansa mensia, ukai semina ngagai bansa orang Judah tauka bansa Jews. Dalam Injil kitai ke pagi tu, Injil Saint Mark bagi 6 ayat 30 hingga 34, udah nya bacha baru berengkah ari ayat 53 hingga ujung. Ba ayat 30 hingga 34, dia kitai bisi ninga uh, Tuhan Jesus meri 5,000 iku orang makai di menua puang. Nyadi tempat nya dipelabaka ditatai menua puang Genesareth, utara barat Tasik Galili. Nyedia kitai bisi ninga Jesus nyuman kurang mega. Uh, ayat 53. Sakit di menua uh, Genesareth. Orang datai ngagai iya ari menua tauka tumpuk pendiau ke bekelingi di menua dia. Nyadi nya tadi bacha kitai ari Injil. Nya alai menyadi dalam Kristus nama ajar iya ngagai kitai ke pagi tu ari tiga iti bacha ke udah dibacha ke udah diterang ke enggau ngelansa nya tadi. Keterubah iya ajar aku iya nya Allah Taala endang bisi atur jalai pengidup tauka life plan ke semua kitai mensia. Nitihka penau enggau pengelandik ke diberi Iya ngagai siku-siku kitai. Ngambika banding kitai bisi ninga Raja David, orang ke landik beperang, kering sereta berani dalam mata kayau. Iya ngambika banding bisi munuh 18,000 iku orang di Lebak Masin di menua Edom. 2 Samuel bagi 8 ayat 13 ngagai 14. Allah Taala meri penau enggau pengelandik ngagai tiku kitai mensia nitihka peneka Iya. Lalu kitai mega ninga Raja David, Raja Solomon, anak David. Iya diasuh Allah Taala ngaga rumah sembiang ke Iya. Satu Raja bagi 5 ayat 3 ngagai 5. Allah Taala endang bisi plan ngagai tiap-tiap kitai mensia, munyi ku udah disebut tadi. Iya meri penau, pengelandik, talents ti enda sebaka ngagai tiap iku kitai mensia. Ngambika banding enti sema ke dalam parish kitai bisi indu ke landik nyumai, rajin ngereja pengawa di dapur, kitai patut meransang sida iya tadi masuk kaban WF. Enti sema ke dalam parish kitai bisi nembiak ke rindu ke pengawa sembiang, sida iya patut diiring diembing kitai awak ke dudi hari ila sida tau nyadi paderi. Ti kitai bisi meda nembiak ke rindu belagu, sida iya patut diperansang kitai masuk nyadi choir. Tang sida semua sida patut diiring diembing paderi enda patut kediri dulu. Nya alai, ba gerija ke mayuh orang ke bisi pengelandik, bisi penau, gerija nya, parish nya tetap mansang. Raja David diring diembing Tuhan, lalu iya mujur dalam perang iya. 2 Samuel. bagi tujuh ayat semilan. Raja Solomon minta penemu ngagai Allah Taala sebedau iya nyadi raja. Satu Raja bagi tiga ayat semilan. Iya diiring diembing ulih Tuhan. Kitai mega minta Allah Taala minta Tuhan ngiring ngembing kitai ngena penau enggau pengelandik ke diberi Iya ngagai kitai ngereja pengawa Tuhan. Nyadi nya ajar keterubah. Nyadi ajar ti kedua, Injil Saint Mark bagi enam berengkah dibacha ayat 30 ngagai 34. Dia kitai ninga Tuhan Jesus meri 5000 iku orang ke makai di menua puang. Nyadi sida iya nitihka Tuhan Jesus sudah lemai hari, dia Tuhan Jesus nanya sida murid iya ku iya, Ni chara kitai tu meri sida tu makai di menua puang ke baka tu? Nyadi da saut sida rasul tau dikumbai kitai negatif megang. Negatif reti nya tadi sida iya tadi nadai bisi penyinu, nadai berunding dalam bekeni ku chara sida iya tadi meri bala sida tu makai di menua puang. Bisi sekeda iya tadi bejaku ku iya asuh sida nya pulai uhh makai kediri empu di menua puang tu. Bisi sekeda nya madah enti kitai bisi duit RM200 enda menya chukup kena meli pemakai sida di menua puang tu. Ayat 36 ngagai ayat 37. Nya alai Jesus lalu nanya sida iya, Berapa iti ruti kitai ke agi tinggal dia? Disaut murid iya, Lima tuku ruti enggau dua iku ikan. Sida mai ruti enggau ikan nya tadi ngagai Jesus, lalu Tuhan Jesus merekatka ruti enggau ikan nya. Udah sida iya makai enggau kenyang, Lalu dia ti Tuhan Jesus nyuruh sida ngumpul laluh pemakai sida nya tadi. Lalu semua laluh pemakai sida bisi 12 bakul. Menyadi dalam Kristus, ari jerita tu tadi dia kitai meda sida ke 5000 iku enda nyengkaum nembiak enggau indu ayat 44 patut lap, pata, sida iya lapar pungkang di menua puang enti enda ulih kuasa Jesus. Sida iya, rasul 5000 iku tu begunaka Jesus. Ti enda pia, sida lapar di menua puang. Ayat 53 ngagai ujung Injil kita tu tadi, iya nya nusui orang di menua Genesareth. Sida mai orang ke sakit mayuh ngagai Tuhan Jesus. Nyadi sekeda sida madah enti aku negu puting baju iya, aku tau gerai magang. Nya alai kitai ninga dalam Injil nya tadi mayuh bendar orang di menua Genesareth gerai ari penyakit sida iya ketegal kuasa Tuhan Jesus. Menyadi dalam Kristus di dunya kitai kemi hari tu macam-macam penusah. Penyakit Covid 19 kelebih agi ngambika banding. Orang ari menua pesisir bekuli ke nengeri makai gaji sehari diau di rumah lus beguna ke pemakai. Sida iya beguna ke Tuhan Jesus mega. Kitai besampi. Kitai benar-benar beguna ke Tuhan Jesus dalam pengidup kitai. Kitai enda ulih beserara Enda ulih muai Tuhan Jesus lebih agi kitai orang Kristian. Laban ti kitai muai beserara ngerari kediri Tuhan Jesus, kitai diempamaka aku baka kapal sekunyir ke nadai tumpang baka bilun ke nadai rada. Pengidup sida enda menyana, enda menuku. Kereja ajih ke digaga Tuhan Jesus di menua Genesareth tau nyadi kemaya hari tu. Miracle can still happen today enti kitai arap ke Jesus dalam pengarap kitai. Kitai besampi awak ke penyakit Covid 19 tu tau abis di dunya kitai. Jadi ajar ti keempat dalam epistola kitai ke dibacha tadi iya nya epistola Saint Paul ngagai orang di Epesus bagi 2 ayat 11 ngagai 22. Paul bisi nyebut Kitai Kristian sama sebaka magang, lalu saum diau dalam bilik Tuhan. ayat 19. Lalu Paul mega bisi nyebut baru ngena tubuh iya empu iya mai bansa ti baru lalu iya, lalu iya empu bisi dia. Iya ngena tubuh iya empu mai bansa baru dalam iya empu. Ayat 15. Nya alai reti nya kitai Kristian tu bansa ti baru. We are the new Israel. Nyadi penanggul ke nekul sida di menua Epesus, orang Kristian di menua Epesus, enti masuk Kristian sida patut nitihka adat resam bansa Judah tauka bansa Jews, lebih agi ba adat betutus. Tang ba ajar Saint Paul, kitai enda ibuh nitihka nya. Laban Christianity, pengarap Kristian, ungkup semua orang. Kitai Kristian setubuh dalam Kristus. Kitai menyadi sebilik dalam Jesus. Lalu Jesus ketuai atas genap iku orang. 1 Korin bagi 11 ayat 3. Nya alai menyadi enggau aku nyimpul ke jaku ajar aku ke pagi tu. Kesatu, kitai ke udah diberi Tuhan penau pengelandik dalam pengidup kitai. Kitai patut ngereja pengawa nya, ngereja pengawa nya ngagai gerija iya, ngagai pengawa Tuhan. Kitai ninga Raja David landik beperang. Kitai ninga Raja Solomon ngaga rumah sembiang. Lalu ajar ti kedua, tiap iku kitai orang Kristian begunaka Jesus dalam pengidup kitai. Nyengkaum 12 iku rasul, orang di Nazaret, orang di Genesareth, orang di Epesus enggau kitai kemi hari tu. Enti enda munyi ku jaku aku di hari pun tadi, kitai baka kapal sekunyir ke nadai tumpang, baka bilun ke nadai rada. Kitai Kristian setubuh sekaban menyadi dalam Kristus. Jesus empu ketuai atas genap iku kitai orang Kristian. Dalam nama Apai enggau Anak enggau Roh Kudus. Amen. Kitai nyambung sembiang kitai sama nyebut batang pengarap. Kami arap ke Allah Taala, Petara ti siku aja, Apai ti pemadu bekuasa, ti ngaga serega enggau dunya, enggau semua utai ti dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arap ke Tuhan siku aja, Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Taala, ti endang sama bisi enggau Allah Taala kenyau remula iya kelia. Allah Taala ti datai Allah Taala, penampak ti datai ari petampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar. Iya diperanak, iya ukai digaga. Iya endang semua sebaka enggau Allah Apai. Ulih Iya semua utai digaga. Iya nurun ari serega ketegal kitai laban ka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus, Iya diadaka Maria Dara Tuchi lalu nyadi mensia. Ketegal kitai, Iya deregang diletak Pontius Pilatus, iya merinsa, mati lalu dikubur. Ari ti ketiga iya angkat idup baru, ngamatka jaku dalam surat Allah Taala kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk muak kanan Allah Apai. Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau orang ti jai. Semua ti agi idup enggau ti udah mati, lalu perintah deka meruan belama-lama. Kami arap ke Roh Kudus ti Tuan ti meri pengidup. Iya datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau Allah Apai enggau Allah Anak, sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beseruan ke sida nabi. Kami arap ke siti eklisia aja, ti kudus, ti kotolika, ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa dikena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amen. Diatu aku ngenataika jaku padah tauka notis kitai ke minggu tu. Nyadi keterubah aku meri besai terima kasih ngagai semua kitai ke udah enggau sembiang spiritual communion live streaming selama tu. ke diatur Gerija Saint Luke. Nya alai. Kedua, aku enda tau enda meri besai terima kasih laban nemu mayuh bala kitai nya tadi udah ngenataika pemeri diri empu ke gerija ngena online transfer. Nya utai ke manah bendar, utai ke baru da kereja kitai. Nya alai meri besai terima kasih ke kita ke udah meri. Nya alai nyangka bisi bala kitai nya tadi bedau meri lalu betati ka meri nya tau ngena secara online transfer nitih ke ba akaun ke udah bisi dipeda kitai ba cermin nya. Nyadi ketiga, aku ngenataika sebana sekeda ari bala church member kitai madah ke udah lama enda besembiang lalu ngasaika nya tadi pun enda puas ati nadai meri ke gerija. Nya alai baka ni ku chara ka meri. Siti chara nya tadi kitai nengah online transfer nya. Lalu kedua iya nya opis gerija endang dibuka selama tu. Nya alai enti kita ka mayar ministry fund kita meri pemeri kita ke bukai ngagai gerija tau datai ngagai gerija maya gerija dibuka ke alai kita patut ngenataika pemeri kita nya. Nyadi keempat aku ngena peluang tu meri besai terima kasih ngagai Canon Chimbi Bunsi ke bisi enggau kitai besembiang lalu pia mega ke udah ngenataika jaku ajar ke chukup nyengkeman didinga kitai. Nya alai meri besai terima kasih ke iya ti ulih enggau kitai bekunsika jaku Tuhan baka ke pagi tu. Nyadi kelima, sabis kitai ke minggu baru iya nya kena ke 25 hari bulan tujuh, 25 hari bulan tujuh iya nya minggu ti ditaga ke Youth Sunday. Nyadi servis tu mega diatur beserimbai enggau penumbuh ADYC, Gerempung Nembiak Diocese of Kuching ke manggai 25 taun. Nya alai sembiang kitai minggu baru ila deka diuluka Father Rodriguez lalu Father Wilston Trin deka meri jaku ajar. Nyadi Wilson Trin tu iya nya pederi ke nyadika chaplain nembiak ba Region tiga. Nyadi keenam aku sekali agi mega nyen tadi uhh madahka taja pen gerija mengkang ditutup bedau alai kitai besembiang tang sida ke Sunday School tu bisi atur kediri sida iya bisi online service sida iya lebuh Hari Minggu. Nya alai aku uhh minta kitai nya tadi ke bisi anak, bisi uchu ke enggau ba Sunday School uhh tau masuk enggau group tu. Nya alai aku minta kita nya tadi ba talipaun tauka bemesej ngagai pengajar Sunday School uhh Madam Suzan. Nya alai nya ba pasal Sunday School. Nyadi ba pengujung sembiang kitai tu lagi baka nya mega lagu rohani kitai deka diuluka sida gerempung nembiak lalu lagu tu khas ditujuka ngingatka penusah sida ti angus di Punggu Tapang bedau lama ti ke udah. Nya alai awak ke nya tadi nyadika pengering sida iya lebuh kena penusah utai ke nyadi ba sida lalu awak ke sida iya teperansang mega megai pengarap sida iya lebih kering agi ari ke udah. Nya alai nya aja jaku padah kitai ke minggu tu. Terima kasih. Diatu kitai datai ba sampi pinta, kitai ningaka sampi pinta. Aram kitai besampi ke eklisia sereta ke semua mensia dalam dunya tu, lalu meri terima kasih ke semua pemanah Allah Taala ba kitai. Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, Apai kami ti di serega. Nuan udah semaya deka ningaka sampi kami ti minta dalam pengarap. Keringka The Right Reverend Datuk Donald Jude, Bishop kami, enggau Right Reverend Nelson Ugas Bulang, Penulung Bishop kami, ke Eklisia Nuan ti betuai ke Kristus, awakka semua orang ti ngaku Nama Nuan tau begempung dalam pemendar Nuan, begulai diau dalam pengerindu Nuan, lalu mandangka mulia Nuan di sebelah dunya. Kami besampi awakka gereja kami tu mangkang mansang ke mua taja pan servis agi ditangguh, gereja agi diasuh tutup. Awakka raban gereja agi mengkang kering dalam pengarap. Taja pan udah lama enda nyambut sakramen tubuh enggau darah Anak Nuan, Tuhan Jesus, beri kami ati ti rindu deka macha Jaku Nuan ti ditemu kami dalam Bup Kudus. Ba Minggu Triniti tu mega kami besampi ke semua raban gereja Nuan awakka ngelala Nuan mbih Allah Taala, Tiga dalam Satu, Apai, Anak enggau Roh Kudus. Ba paris kami tu, Paris Saint Luke, Sri Aman, kami besampi ke Vicar kami, Venerable Archdeacon Jackson Jarau enggau bala paderi ti nulung iya, Rev. Rodriguez Unak enggau bala paderi ti udah ngetu gawa, Canon Chimbi Bunsi, Canon Jamal Senada, Rev. Steward Janggut, Rev. Augustine Said, Katekis Edmund Miching sereta sida sebilik. Tuhan, kami besampi ke semua sida tu ti udah nyerahka pengidup sida ngambika ulih ngintu pemansang semengat enggau pengarap nembiak Nuan. Kami mega besampi ke raban PCC, Subdeacon, Lay Reader, WF, PYF enggau Sunday School, semua chapel, rumah panjai enggau semua ministri bukai dalam paris kami tu. Awak ke sida dikena nyadika salur berekat nuan ngagai orang bukai. Kami mega meri besai terima kasih ke nuan Tuhan ke jaku ajar ti dikenataika Canon Chimbi Bunsi pagi tu. Lalu besampi ke iya awakka nuan nyaup semua pengawa ti dikereja iya sereta merekatka pengidup iya enggau sida sebilik. Tuhan ulih pengasih nuan. Beri penemu enggau pengelandik ke semua orang ti megai kuasa lalu iring menua Malaysia enggau semua menua bukai dalam jalai pengelurus enggau pemaik. Awakka mensia tau bebasa ke pangan diri lalu ngereja utai ti pulai ke penguntung semua. Kami besampi ke sida ti megai menua kami ke semua bala frontliners, sida ti gawa ba sepital, klinik enggau opis pengerai. Polis, soldadu enggau bomba, JPM enggau rela sida ti gawa ba PPV tauka Pusat Pemberian Vaksin, bala pengajar enggau semua ti nyaup sereta meri diri ngintu pengelikun menua kami. Berika semua sida tu selamat, penemu ti dalam sereta pengerindu dalam sida ti ngereja pengawa laban kami nemu nuan bekereja nengah tiap-tiap iku kami. Kami mega besampi raban gereja ti tasah laban penusah angus rumah ba Punggu Tapang. Keringka pengarap enggau semengat sida sereta chukupka magang semua pengka ti dikena sida ngidupka diri niting hari. Tuhan ulih pengasih nuan. Beri bekat nuan oh Allah Taala ke semua kami, ke kami sebilik, Ke pangan kami sereta orang ti diau semak kami, awakka kami tau ngereja pengawa Kristus dalam pemanah enggau pangan diri, lalu rindu ke diri sama diri baka Kristus ti rindu ke kami. Kami muji Nuan ti udah merekatka ruang bilik, menyadi sendi, anak uchu kami ti gawa enggau besekula di menua bukai. Iring sida mansang dalam penemu enggau pengeliat ati lebuh iya besekula enggau bekereja. Awakka sida selalu nangi sereta betuaika Nuan dalam pengidup sida. Berekatka mega bala anak enggau uchu kami ti bedau diasuh Nuan ke nurun sekula ketegal covid 19 lalu diatu belajar ba rumah. Berika apai indai sida tauka penyaga sida iya ati ti rindu nyaup anak belajar ba rumah disaup bala pengajar nengah PDPR. Chukupka Tuhan semua perengka ti diguna sida PDPR awakka nadai penanggul dalam pelajar sida. Lalu saup semua kami mansang dalam kereja enggau pendiau kami awakka semua utai dikena ti dipinta kami dalam nama Nuan tau diberi nitihka peneka Nuan. Lalu kami mega tau mancharka mulia Nuan dalam pengidup kami. Kami mega besampi ke sida ti lenyau penatai pemisi, sida ti enda entu ulih ngereja pengawa ketegal pandemik Covid 19. Awakka Nuan Tuhan muka jalai enggau meri sida tu penyaup ari serega. Tuhan ulih pengasih Nuan. Kitai besampi ke sida ti sakit di hospital, di rumah tauka di sebarang endur. Tuhan, kelantang lalu geraika sida ti natka penyakit ba tubuh, ati enggau roh. Diatu kami ngingatka Emmanuel anak Louis Iri, Madam Lee Nyang Empulu, Ray McCheldrin Legan anak Rap Rapu, Ray Nelin Garat anak Rap Rapu, Mister Sampurai, Madam Ula anak Apo, Mister Lumpu anak Akun, Madam Patricia Mariba Chin, Madam Ani Chin, Miss Lenny V. Larry Daniel, Mister Ahyan anak Kiau, Mister John anak Ahyan, Mister James Bansa, Engkadung anak Sadit, Suyah anak Digat, Roslyn Huni anak John, Pauline Langi, Chindong Chandu, Aaron Din, Fernando Cheer, Mister Chi Kian Hui, Licia anak Brook, Jackson Gisu sereta enggau Novina anak Chulin. Pia mega ngagai orang ti merinsa ketegal perang virus Covid 19, lapar pungkang enggau penyakit di serata dunya. Tuhan, kami mega nyerahka ngagai Nuan sida ti kusut runding enggau bisi ngemuan penusah ti berat ba ati ti enda ulih dikunsi sida enggau orang bukai. Awak sida bulih pengelantang ba runding ti datai sereta saup Roh Kudus Nuan. Berika sida pemansang enggau pengadang ati lebuh iya natka penusah lalu beri sida pengaga ati ti datai ari selamat Nuan. Dingaka kami lebuh kami ngingatka sida ti udah mati, arapka Kristus, diatu kitai sama diau jenuh ngingatka nama sida ti udah ninggalka kitai. Niang Tujin anak Kilau, Niang Chulin anak Lanyus, Madeline Sigat enggau Niang Jimmy Daling ti udah ninggalka kitai. Kitai mega ngingatka udah setaun niang Dominic Christy ninggalka dunya tu. Nitihka semaya nuan, berika kami sama enggau sida bagi dalam perintah nuan ti meruan belama-lama. Tuhan, ulih pengasih nuan. Nya alai, andal ati begulai enggau Saint Luke ti nyadi patron gerija kami enggau semua orang tuchi. Kami meri diri sampal enggau orang Kristian bukai mega dalam pengidup nuan. Apai ti kasih, sambut sembiang kami ketegal Anak Nuan, Jesus Kristus ti Penebus kami. Amen. Selamat. Kitai tu tubuh Kristus, ulih ruh siku kitai dibaptisa ke dalam tubuh siti. Aram kitai ngereja utai ti mai selamat lalu ngemansang ke jalai pengidup semua. Selamat Tuhan diau enggau kita selalu, lalu sama enggau nuan mega. Aram kitai meri tanda selamat ba pangan diri. Sampi ngenjuk pemeri. Semua. Enggi nuan Tuhan semua pemesai, kuasa, mulia enggau pemanah. Laban semua utai ti di serega enggau di dunya enggi nuan magang. Semua utai datai ari nuan, lalu ari pemisi kami ti datai ari nuan, kami ngenjuk ke nuan. Sampi penutup. Aram kitai besembiang lalu muji Allah Taala ulih Jesus Kristus ti seruan kitai. Besampi kitai awakka kitai tau nyambut Tuan Jesus dalam ati kitai, awakka tau nupi lalu ngeringka kitai. Besampi kitai. Tuan Allah sama enggau semua orang Kristian di tiap gerija eklisia nuan, ti alai tubuh enggau darah anak nuan dinjukka piring ti kudus dalam sakramen Eukarista. Kami muji lalu ngenang nuan. Kami meri ke nuan tubuh enggau semengat kami. Bai kami begulai enggau nuan berari. Kami minta dalam nama Jesus Kristus, Anak Nuan, Tuhan kami. Amen. Tuhan Jesus Kristus ti rindu ke kami, kemaya tu kami enda nyambut Nuan dalam sakramen ti diletak Nuan, tang kami minta Tuhan tama ke dalam ati kami, lalu meruan diau enggau kami berari. Kami muji Nuan ulih Nuan udah nyadi mensia. Ulih Nuan udah bekereja lalu merinsa di dunya tu. Ulih Nuan udah mati. Ulih Nuan udah angkat pulai idup baru. Ulih Nuan pulai ngagai serega. Enggau pengabis ati, kami rindu ke Nuan. Anang ngasuh kami beserara enggau Nuan, tang bai kami ngasaika pengerindu Nuan berari-ari. Amin. Tuhan, kasih kami ti diau ditu, kasih ke semua eklisia Nuan, Beri sida ati baruh, ati ti rindu ke Nuan enggau semua nembiak Nuan, ati tuchi, enggau ati ti nemu nagang diri. Saup kami diau manah agi ari selama tu. Saup kami nangi ke Nuan lalu betuai ke Nuan dalam semua kereja enggau pemerinsa, kami bepanggai ba pengasih Nuan aja. Kasih ke semua mensia, laban Nuan udah mati awak ke ngidup ke semua sida. Beri pengasih enggau pengampun ke semua orang ti agi idup, beri selamat enggau idup ti meruan ke semua sida ti udah mati. Amen. Sampi Tuan Jesus, laban Penebus kitai udah ngajar kitai nya alai kitai nyebut, Apai kami ti di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, jadi meh peneka Nuan, baka dalam serega baka nya dalam bumi. Beri ke kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepaska kami ari penyai. Kera Nuan ti bepu perintah enggau kuasa enggau mulia datai ke belama lama iya. Amen. Aram kitai nyebut sama sereta, Pengasih Jesus Kristus Tuan kitai, pengerindu Allah Taala, penyaup Roh Kudus meruan enggau kitai semua, belama lama iya. Amen. Diatu kitai nyanyi pantun ke pengujung. Gerija bisi ngambi bagi diri empu ba sentang pekara tu lebih agi datai ngagai sida iya awak ke ukai semina besemak enggau sida nganjung nulung meri pemeri. Tang tu mah siti ari tanggungjawap gerija ukai mina ngabas ngundang sida iya lebuh maya ke lantang, maya gaga, maya ke beselamat baka nya. Lebih agi maya penusah baka pengawa ke angus baka tu. Nya alai utai tu berat ba gerija lebih agi dasai ke sida ke empu penusah tu. Bila ku buka mataku dan lihat wajahmu Ku terkagum bila ku lihat hidupku dan karya tanganmu Ku tersanjung karena semua yang baik dalam hidupku Itulah karyamu Kau beri kesempatan yang baru Dan ku ingin mengenalmu Tuhan Lebih dalam dari semua yang ku kenal Tiada kasih yang melebihimu Ku ada untuk menjadi penyembahmu. Bila ku buka mataku dan lihat wajahmu Aku terkagum bila ku lihat hidupku dan karya tanganmu. Ku tersanjung karena semua yang baik dalam hidupku. Itulah karyamu Kau beri kesempatan yang baru Dan ku ingin mengenalmu Tuhan Lebih dalam dari semua yang ku kenal Tiada kasih yang melebihimu Ku ada untuk menjadi penyembahmu. Dan ku ingin mengenalmu Tuhan Lebih dalam dari semua yang ku kenal. Tiada kasih yang melebihimu Ku ada untuk menjadi Ku ada untuk menjadi Ku ada untuk menjadi penyembahmu. Ku ada untuk menjadi penyembahmu.